Desde sempre, a Escola Profissional de Agricultura de Vagos estabelece parcerias com um sem número de agentes que operam na fileira agroalimentar e agropecuária, não só porque o plano curricular prevê que os alunos façam estágio curricular em contexto de prática real, daí que desde sempre a escola encontra vários parceiros na região e a nível nacional que, no fundo, aseguram a formação complementar dos nossos alunos em contexto de estágio. Na formación profesional agraria rural houbo, como en todo, unha evolución, no? Si anos atrás falábase moito da capacitación, capacitación profesional agraria, hoxe en día os perfiles son, o sea, máis, o sea, teñen que ser moi polivalentes, no? Entonces as empresas demandan pois persoas con capacidade lóxicamente operativa, pero capacidade tamén de xestión, de toma de decisións, capacidade de análisis, habilidades sociais. As empresas que os recebem em contexto de estágio procuram jovens dinâmicos, responsáveis, já também procurando a vertente digital, mas sobretudo que sejam proativos. Hoje o que o setor agropecuário precisa é de jovens com capacidade de decisão, capacidade de análise e proatividade, sobretudo. Os centros de formação de Portugal têm vários protocolos com vários criadores, a nível nacional. Por exemplo, aqui na nossa escola costumamos fazer visitas de estudo a explorações aqui na área, que geralmente até são de ex-alunos e da escola, que têm grande sucesso tanto a nível económico como a nível tecnológico. Nós assim conseguimos ter uma, tanto nós como alunos conseguimos ter mais uma experiência indo ao campo ter com os próprios agricultores e aprender mais um bocado tanto de prática como algumas coisas que não conseguimos dar no laboratório, por exemplo, porque assim conseguimos aprender mais algumas coisas que não conseguimos aprender na escola. Acho que muita gente, por exemplo, da minha idade, talvez tenha um sonho de, por exemplo, criar um pomar como este, mas que devido à falta de apoio ou com o medo do insucesso, não deixam avançar o seu sonho. O mais importante é que os jovens agricultores sejam apoiados para se instalar na atividade agrícola. Portanto, que sejam apoiados com fundos suficientes para os jovens agricultores começarem uma nova atividade agrícola. Por outro lado, também seria importantíssimo que nos primeiros anos em que o jovem está a desenvolver a atividade, que tivesse acompanhamento técnico. Eu collín o relevo da granxa no 2017, que fixemos unha ampliación para a recría e compramos un arrimador de comida ca incorporación. No tema de asesoría, o que pa subvención son indispensables ter unha asesoría externa. E aparte deso, pides asesoramento que é veterinario, para nutrición, reproducción. O papel dos asesores na incorporación de xóvenes, ao final non deixamos de ser un intermediario entre o xoven e a administración, e ao mesmo tempo pois cubrimos outras necesidades como poden ser o compartir información, plans empresariais, vistas de futuro, novas actividades da explotación. A PAC é un instrumento de apoio ao setor agrícola, e os jovens agricultores devem ser os primeiros a ser apoiados, devem ser aqueles que devem ter prioridade no acesso a fundos, porque são esses que podem manter a agricultura, dar seguimento às explorações agrícolas e fazer a renovação geracional que tanto se precisa, porque, infelizmente, os nossos agricultores cada vez são numa faixa etária mais velha. Portanto, há necessidade de trazer gente nova para a agricultura e a PAC pode ajudar, se apoiar, se tiver fundos suficientes para atrair os jovens.